Ih hnoi naaiv mbuo Iu-Mienh nyei gih hoix hnyangx 8 hlaax saeng-9, Janx nyei hnoi, Janx nyei hnoi 9 hlaax saeng-7, 2019 hnyangx. Ih hnoi mbuo Iu-Mienh yietc zungv daaih naaiv gapv jienv doic jiex Bienh Hungh zipv. Mbuo nyei zipv naaiv ih hnyangx zoux duqv 24 hnyangx aqv. Wuov zanc 1996 hnyangx wuov, deix mbuo maaiz ndunh ndau naaiv daaih se hnamv maiv hnyouv nor, ih zanc mbuo naaiv nyei zoux duqv naaiv nyei miuc daaih, liuz aengx maaih mbuo nyei center yiem naaiv daaih, dongh mbuo Iu-Mienh daaih gapv jienv doic daaih, daaih nyei hnyangx-hnyangx yietc hnyangx yietc nzunc daaih jiex naaiv mbuo Bienh Hungh zipv. Naaiv Bienh Hungh zipv naaiv longx haic nyei, mbuo lauh lauh duqv buangh nzunc mbuo Iu-Mienh mienh muoz yiem go yiem fatv daaih gapv doic. Liuz wuov ninh mbuo aengx daaih nyei wuov duqv zorng mbuo nyei Iu-Mienh nyei zorng-zuqv, duqv gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac, liuz duqv lorz cien lorz ceqv, lorz mienh lorz muoz. Aengx ninh mbuo maaih camv-bung camv-louc mienh daaih naaiv daaih nyei wuov buangh doic. Maaih deix daaih, mbuo naaiv maaih i norm dorngx, mv bung Bienh Hungh miuc, mv bung daaih nyei wuov domh zuangx dorngx, mbuo mienh camv yiem naaiv nziaauc. Liuz wuov siang hnoi maaih ziangh hoc bieqc mingh buov hung bung Bienh Hungh. Bienh Hungh buov youc mbuo Iu-fun. Bienh Hungh naaic se benx zuqc mbuo Iu-Mienh nyei ong-taaix. Maaih Bienh Hungh mbuo cingx daaih maaih mbuo Iu-Mienh 12 fingx. Mbuo ih zanc naaiv mbuo mv haih la'kuqv mbuo Bienh Hungh nyei daaih nyei wuov en-zingh. Lorz mbuo Iu-Mienh 12 fingx yiem go yiem fatv yietc zungv gapv jienv doic daaih daaih nyei wuov hoc Bienh Hungh nyei cuotv seix hnoi. Zien-zien Bienh Hungh nyei cuotv seix hnoi nor, yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei hlaax nor 10 hlaax 15. Mv baac mbuo daaih zoux duqv mbuo gomv naaiv Bienh Hungh miuc ziangx 2008 hnyangx mbuo, mbuo zoux ziangx daaih liuz ziangh hoc aqv. Mbuo ih zanc aqv, 8 hlaax 13, 14, 15 mbuo dongh naaic daaih daaih nyei wuov jiex ninh nyei zipv. Ih zanc naaiv hnangv mbuo mienh muoz duqv buatc nor, ninh mbuo maaih ziex nyungc ga'naaiv daaih duqv buangh doic. Aengx daaih nyei wuov, aengx maaic mbuo mienh Iu-Mienh nyei zorng-zuqv lo haaix, mbuo mienh nyei ga'naaiv longc, aengx mbuo mienh nyei daaih nyei wuov, daaih sieqv dorn jangc dorn nyei zorng-zuqv ziex nyungc nyei daaih daaih nyei bun mbuo daaih longc, mv haih la'kuqv mbuo Iu-Mienh nyei zorng-zuqv, mv haih la'kuqv mbuo Iu-Mienh nyei waac. Maaih ziex nyungc naaic mbuo yiem mbuo Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung maaih hnangv. Taux naaiv daaih mbuo za'heix nyei haih nzengc, mbuo cingx daaih aengx gapv jienv doic daaih daaih nyei wuov aengx buangh doic mbuo haih mv haih la'kuqv mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc. Mbuo Iu-Mienh nyei jauv maaih camv nyungc longx nyei. Mbuo nyei waac, mbuo nyei nzaangc, mbuo nyei zorng-zuqv, lorz cien lorz ceqv, nyiemc mienh nyiemc muoz. Haaix zanc buatc ninh mbuo zutv jienv mbuo Iu-Mienh lo-houx hnangv ih zanc nor, mbuo daaih hiuv duqv gorngv naaic aqv, mbuo Iu-Mienh daaih nyei fun-faqv, Bienh Hungh nyei fun-faqv, Iu-Mienh 12 fingx. Ih zanc naaiv se yiem mv bung naaiv, nqa'haav nqaang mv bung naaiv, mbuo zoux daaih bun ninh mbuo daaih nyei wuov, daaih naaiv mbenc lai-hnaangx deix mienh camv daaih naaiv, naaiv nyei wuov, nyanc lungh aanx nyei ziangh hoc daaih zorqv lai-hnaangx bun mienh muoz maaih dorngx nziaauc, maaih dorngx daaih nyei wuov buangh doic gorngv waac, hlo hlo, gox lunx zuqc buangh doic. Aengx maaih camv nyungc nyei lorqc. Yiem ndau naaiv maaih daaih nyei wuov mienh muoz, ziex norm saengv, ziex norm latv, ziex norm dorngx nyei daaih daaih nyei wuov buangh mbuo Iu-Mienh mienh muoz. Yiem naaiv, naaiv Bienh Hungh zipv naaiv yietc hnyangx yietc nzunc, tov mbuo mienh muoz mv duqv buangh doic, mv duqv daaih nyei wuov la'kuqv mbuo Iu-Mienh 12 fingx, yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm deic-bung yaac mbuo wuon daaih mv maiv gapv-jaaix mbuo Iu-Mienh hnangv. Lomh nzoih zuqc dongh hnyouv, lomh nzoih zuqc daaih nyei wuov tengx doic, lomh nzoih zuqc hnamv doic, bouh doic, bun mbuo Iu-Mienh daaih nyei wuov njiec hneiv mingh oc. Tov Bienh Hungh buov youc dauh dauh. Yie wuov, mbuo maaih deix hiuv duqv, maaih deix mv hiuv duqv. Yie maaih i norm mbuox. Maaih norm heuc Zanc Jien, wuov zanc daaih taux America ziangh hoc, ih zanc naaiv heuc Zioux Guei Zoih. Yie benx wuov chairman of the naaiv norm organization, yiem norm สมาคม naaiv. Yie mbuo norm สมาคม zinh ndaangc jiez gorn zoux duqv daaih yiem naaiv 1982 wuov hnyangx zoux duqv daaih. Ih zanc naaiv yie mbuo zoux norm Bienh Hungh zipv naaiv, yiem naaiv zoux duqv daaih nyei wuov 24 hnyangx ih hnyangx. Tov zipv taux mbuo mienh muoz dauh dauh oc. Tov laengz zingh.